Чӗрӗ тропик Раҫҫейри чи пысӑк зоопарксенчен пӗри. Унта пурӑнакан чӗр чунсем халиччен ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пулса курнӑ. Пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре куҫса ҫӳреме хӑнӑхнӑскерсем ҫынсенчен пӗрре те хӑрамаҫҫӗ. Куравра вӗсене ачашлама ҫеҫ мар, алла тытса пӑхма та юрать. Асӑнмалӑх-савӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнме те сӗнеҫҫӗ. Куравра ултӑ тӗрлӗ попугайпа паллашма май пур. Вӗсем калаҫма кӑна мар, юрлама та пӗлеҫҫӗ. Гоша, сӑмахран, «Калинка» юрра кӑмӑллать. Зоопарк тӗп хулари Мегамолл суту-илӳпе кану центрӗнче вырнаҫнӑ. Хальлӗхе ултӑ теҫетке чӗрчун пулсан, ҫитес уйӑхра вӗсен шутне икӗ хут ӳстересшӗн. Йытӑ евӗрлӗ тискер кайӑксем, упӑтесем, хӑйне евӗр калтасем, игуансем, крокодилсем, кроликсем, тимӗр шапасем тата ҫӗленсем кашни килен-каяна тӗлӗнтерӗҫ, пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Сӑмах май, зоопарк сусӑр ачасемшӗн уйрӑмах усӑллӑ. Вӗсем тата тӑлӑх ачасем чӗрчунсемпе тӳлевсӗрех паллашма пултараҫҫӗ. Вунӑ ҫынран тӑракан ушкӑнсене вара ҫур хакпа кӗртеҫҫӗ. Чӗрчунсен тӗнчине ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен лекме май пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.